Hello, nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no rov qab los ntsib nrog rau kuv Deej Xeem Yaj dua. Hnub no no ces kuv tab tom tuaj ntawm tsev tshuaj tuaj npaj tau ob xev tshuaj kho raum xa rau lub qhab na. Ces ob xev tshuaj ntawm no no ces yog xa rau lub qhab qub xwb os na yom. Tus lub qhab ntawm no nws mob raum ces nws twb noj tas ib xuv lawm na, ces nws thiaj li rov qab order ob xuv ntawm no kiag yom. Xws li tus lub qhab ntawm no no ces nws muaj teeb meem mob raum yom, nws lub raum no mas kuj muaj ntau ntau yam xav hej ua rau mob tshaj plaws li os, tab sis mas qhov mob no ces yog ua rau nws lub raum uas ua hauj lwm tsis tau zoo lawm, li tsis tau dej ntsha zoo lawm no na. Ces nws twb mus thaj mom, yog mus doctor ces lawv twb neb nam kom nws mus lim ntshav lawm xwb no na yom. Kuj hais tias lub raum ua tsis tau hauj lwm zoo lawm ces yuav tsum tau mus lim ntshav lawm, tab sis mas nws kuj pom peb cov tshuaj ces nws kuj order ib xuv pem noj ua ntej na, nws order ib xuv pem noj ua ntej ces noj tas ib xuv xwb ces ua rau nws hnov tau hais tias tus kheej zoo los lawm ntau heev no na yom. Ces yog li ntawd nws kuj maj rais heev nws thiaj li order kiag ob xuv ntawm no rov qab coj mus noj dua na. Ces yog li ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, yog nej yuav mob raum tsis hais raum muaj pob zeb, raum tuag lim ntshav, lossis yog mob raum los caj ntawm yam xav hej dab tsi los xij peem ne yom, xuv tshuaj ntawm no muaj peev xwm pab tau nej tag nrho. Ces yog li ntawd leej twg xav tau no los txhob ua siab deb na, sab laj tuaj rau hauv peb tsev tshuaj tau, npaj mus xa tshuaj lawm es sib ntsib li no. Yog leej twg xav tau tshuaj dab tsi no los sau ntaub sau ntawv tuaj sab laj rau hauv peb tsev tshuaj tau, ua tsaug ntau.